Mae'r cymunedau rydyn ni'n ei gwasanaethu wrth raidd popeth rydyn ni'n ei wneud. Mae ein cynllun reoli risg cymunedol yn tynnu sylw at sut rydyn ni'n bwriadu mynd i'r afael ar risgiau, bygythiadau a'r heriau sy'n wynebu ein cymunedau. Ein bwriad yw bodloni anghenion y cymunedau rydyn ni'n ei gwasanaethu, nawr ac yn y dyfodol. Rydyn ni'n fwy na dim ond gwasanaeth tân ac achub. Yn ogystal â'n gorsafoedd tân a'n diffoddwyr tân, mae gennym nifer o swyddogaethau eraill. Ein pobl. Rydyn ni'n gwerthfawrogi ein pobl ac yn credu ei bod yn hanfodol i'n llwyddiant. Mae'n bwysig i ni fod ein gweithlu yn adlewyrchu'r cymunedau rydyn ni'n ei gwasanaethu. Mae angen i ni gynnig cefnogaeth ar gyfer iechyd a lles ein gweithwyr, fel ei bod nhw'n gallu cyflawni eu rolau yn effeithiol. Arwain a reoli. Mae angen i ni sicrhau ein bod yn parhau i arwain a reoli'n effeithiol, ac y gallwn amaddasu i gyfleoedd a heriau newydd. Mae'n rhaid i ni fod yn atebol am ein penderfyniadau a gwneud yn siŵr ei bod yn arwain at y gwasanaethau gorau ein cymunedau. Mwyn i ni fod yn atebol, mae'n rhaid i ni ymrwymo i weithredoedd, agweddau, dyheadau a disgwyliadau sy'n lliwio sut rydyn ni'n arwain ac yn ychwanegu gwerth at ein gwasanaethau. Gwetnwch ariannol. Mae ein cynaliadwyedd ariannol yn allweddol i lwyddiant hirdymor. Rhaid i ni weithio'n galed i reoli ein cyllideb mwyn sicrhau ei bod ni'n gallu cynllunio a darparu gwasanaeth effeithiol ar gyfer y tymor hwy. Bydd hyn yn golygu arbedion mewn rhai meysydd a buddsoddi mewn eraill. Cyfrifoldeb cymdeithasol corfforaethol. Rydyn ni'n cymryd yn cyfrifoldeb fel sefydliad sector cyhoeddus o ddifri. Rydyn ni'n ymdrechu i weithredu'n foesegol, cyfrannu at datblygiad economaidd yn cymunedau, a gwella ansawdd ein gweithlu a'r dinasyddion rydyn ni'n ei gwasanaethu. Strategaeth technolegau digidol a technolegau cyfathrebu. Bydd technoleg yn hanfodol i'n helpu i gyflawni ein nodau. Mae angen i ni ddefnyddio technoleg i wella ein gweithrediadau a'n prosesau busnes. Mae angen i ni fuddsoddi i barhau i ddiweddaru a gwella'r technolegau hyn wrth iddyn nhw esblygu. Partneriaethau a chydweithio. Rydyn ni'n cydnabod posigrwydd partneriaethau ystyrlon ac effeithiol. Rydyn ni'n gwybod bod yn rhaid i'n partneriaethau gefnogi'r gwaith o gyflawni gwell canlyniadau i'n cymunedau. Ond mae angen i sicrhau ei bod hefyd yn chwarae rhan wrth ddarparu ein gwasanaethau mewn ffordd well, fwy cost-effeithiol a mwy effeithlon. Mai dyma beth rydyn ni'n ei wybod, rydyn ni hefyd eisiau gwybod beth yw eich barn chi. Beth ydych chi'n ei ddisgwyl o wasanaeth tân ac achub modern. Dwedwch wrthym beth yw eich barn trwy ymweld â gwefan. Byddwch yn rhan o ddyfodol ein gwasanaeth tân ac achub.